abantu bethi ndinikhe ndandihamba ndodwa phezu kwezontaba bendifika abantu bethi ndinidlala Amaphelula ngozinto okukhubona uqondo amafonda bezitho nontanda kuphakanyiswa Ntuliza Nkomo Mphemba abanye babephemba ngamaphepha thina siphemba ngezibi bathi sophemba ngaye ngoba lizimzim laselenge ladla abantu kalo suku namhlanje is 30 November 2021 is Saturday luloko losuku esiyesihlale ngalo phansi sihli izinto ezininzi amahlongwana ukuba iXhosa siyayivuma lonto iqala ngolohlobo apho siyesicebisane sikhuthazane sifundisane kenye imini size naye udiza amahlebo athethe into zabantu namhlanje ke sithi kumbuzo abantu ebesihleli phezulu egxoksini bezincokolela nami ndisigqithele yabuza lona yemntakwethu nje bapha ekhaya kukho lo msebenzi nje kuthiwe masizile ingaba mna mntakwethu xa ndisebenzise idyasi kamkhwenyana ikhondom ukuthoko ingaba ndiyaxolelekana ingaba ndizilile na sizama uphendula lonto ke namhlanje ngalo suku namhlanje uqala ngoyityhayelela ke sithi wena mntu othi ufuna uncokola naye utata uBhele zisaqhubi appointments zawuqhuba side ziyoqhuba ke mntanomhle uya ku website uzawufika ikhona into ethi schedule an appointment wena mntu kodwa ufuna ufunda ngazo essential oils seyizawuvala iform kuba sesawuqala isikolo kule group izaba ngoDisemba elandelayo ke iyoba ngoMarch benguJune benguSeptember abe uyaphela unyaka kuthathwa abantu ke kwi4 days bayizintsuku nje zine lento yenziwa ngoZoom kulokonu kuyo siyiqhube lento and then silinde ke inyanga ezimbini zigqithe siphinde kwinyanga yesithathu kanti wena mntu ufuna ufunda ngamayeza sisavalile mntanomhle le group ikhoyo iyagqibezela ngemonth end sibe sivalile siyoqala kunyaka olandelayo wena mntu obuthe ke ufuna nawe ngathi ungaxhamla kulamlulamisi khombo bakhona engathi babhalile phayana kumama uMakhosahlangene wena mntu othi unomntu onezingxaki engathi zingalungiswa ngumlulamisi khombo sithe bhalela umama uMakhosahlangene utsho kuba kutheni ucinga ukuba nawe mawuchongwe ukwenzela uba nawe uyifumane la khombo xa uzithengela la khombo kulona unyaka i-1500 ngamayezosela lawana azindidi anceda umuntu one-depression umngxaki zokuxhuzula umuntu odliswe etyaleni yonke laa nto sakhe sayichaza ubhala uWhatsApp kuDeli uMakhosahlangene uthi 082 960 6214 ngu-082960614 okanye umkhangele kwiividiyozi zangaphambili ugogo uMakhosahlangene ubhalele yena uthi nami ndicinga uba le khombo mandiyifumane zi-80 ke ezizawufunyanwa ngabo bachongiweyo athe wabafunda wathi uya noko lo wena mntu othi ufuna iikhombozi ke zalapha ekhaya sithe ziyafumaneka napha kuyugogo okanye phayana kumangwanya eKapa masingayitsali ke singene kuyo lento yolucansi kodwa ke masiqale ngelithi sithetha ngokuzila okukuzila babuza ke bephezulu kwegxoxo uba xa ndisebenzise yona ke le condom ingaba ndisazilile na asiqale ke lento sithi kule nyanga siyiqalayo phofu nale uqala kuSeptember abantu sebeyiqalisile imisebenzi kuba kaloku kulonyaka sisuka kuye khange kubekho imisebenzi besivalwe iCovid siyayileqa ke ngoku la misebenzi eminye yayo ke le misebenzi ithi makuzilwe le misebenzi sithi ke ngoku abantu njengoba sebeyiqalisa le misebenzi abanye bayafuna uyazi lento yokuzila uba kukuthini umbuzo bana kukuthini ukuzila mntanomhle kukuyeka izinto ezithile umzekelo kwezinye inkonzo umuntu uzawuyeka ukutya kuthiwa ufastile uzila ukutya kukuzila oko omnye uzawuyeka enye omnye ayeke enye iya ngaloo ndawo umntu akuyo naloo nto abe kanti uyayizilela xa siyikhumsha lento sithi ukuzila koku is a process yoku communicate with your higher self ke mntanomhle intensively extensively with sustained intention lento yinto engu deliberate
with an intended purpose. Ukuzila awuzuthi kuba ungena mali yothenga inyama uthi uzile inyama, uzilanga wena uyazisokolela, kanti lo unayo imali athi kule nyanga ndizila inyama kuba ndizawuya emzini omkhulu, ndizila inyama kuba ndizawukwenza ilathi, ndizila inyama ndizawukwenza into ethile. There is an intended purpose. Awuzili nje kuba unale ngxaki unayo. Njengoba kuzilwa ke mntana omhle, umbuzo uba kuzilwa ntoni, uzawufumana uba ii-cultures, whether we talk about the eastern cultures, ooma-China uyotshona kooma-Japan, Indonesia, okanye uba sithetha nge-western culture apho sizawuthetha nge-North ne-South America, sidibanise no-Canada, oo-Mexico, aba bantu ukuba ujonga into abayizila iyafana nezilwa e-east, iyafana nezilwa ngabase-north ke izawuba yiyo Europe leni idibanisa nayo iRussia. Bazilile nathi ke eAfrika xa sizile lezi zinto zinye. Uzawufumana uba kuzilelwa into eyinyama yehagu. All cultures, all religions, nobuya kwephi kwiinkolo including lobuKristu, nabo bayayizila inyama yehagu. Ucansi luyazilwa zezi cultures. Inyama yefish izilwe naba ekuthiwa ifish is their biggest diet. Umzekelo, the Japanese, the Mediterraneans, nabo bayayizila ifish. Ungapheleli apho ke mntana omhle, xa uzilile omnye uzila emotionally, athi umntu noko ndisahoye into ethile, noba ningamnyathele ekonsini uzilile, akazukulwisa, akazukuthuka, uzibambile, uyazicenga, uthetha naye. Omnye ke ngokuzila azi-isolate, uzilele loo nto, ahambe ayohlala kuloo ndawo azawuhlala kuyo kuba kaloku sithi uzilile. Uyayibona ke le nto yasekuzileni ihambe kubekho abantu abanemibuzo. Ukhona umntu okhe wabuza apha ku-YouTube kwezinye zezi channels uthi, why xa uzila intlanzi kodwa amanzi olwandle okanye amanzi omlambo uyawasebenzisa ibe intlanzi iphuma apho? Uyayibona ke ngoku apha we need to assist abantu, sithi let's separate between le ntlanzi sithetha ngayo and its habitat. Njengoba xa sisithi sizile ihagu, asizilanga uphila mani kweli lizwe lomhlaba kuba kuthiwa ihagu nayo iphila kule ndawo. Kanti omnye ukhe wathi, hayi mna ihagu lena andiyizili kuba kaloku ndayikhululelwa ngugobela wam ukuthi mandiyisebenzise, ayisenanto indizilisayo. Simbuze ukuba ugobela wakho ngoku ekukhululayo ububotshwe yintoni kuqala? Njengoba ebekukhulula, yintoni athi itshintshile ke ngoku kulaa hagu? Siyeke ke singene kulomba sithetha ngawo wocansi. Sawubuyela kweziya, mhlawumbi siye intensively apha ehagwini, siye fishini ngenye imini. Neefishi ezi sizichaza ukuba nazo zizindidi, asizizileli zonke maxa onke, zikhona ezicaba le noko. Sizawuyibuyela loo nto ngenye imini. Masithethe ngalo ucansi. Yintoni ucansi? Ucansi olumntana omhle yi-process of procreation. Zonke izilwanyana ziyisebenzisela i-procreation, zonke izinambuzane, izityalo, yonke nje into ephilayo isebenzisela i-procreation. Ukubuye iqwalasela ngabantu aba abathe bayitshintsha le nto yocansi bayingenisa kwinto ekuthiwa ngu-recreation. Ide le nto yocansi ibe yinto kwazi ukuyoyithenga. Ndizothenga ucansi kuthiwa yima ngunumber 11, uhlale phaa esitulweni ulinde ide ifike igame yakho yothenga. Yabona ke ngoku is no longer la procreation bekuthethwa ngayo. Ucansi olu ukuba sithetha ngalo sithi yinto engu-intimate interaction between two people. Asizuthetha ngalena yakho ke ukuba nide nibe bahlanu kule nto inye yolucansi, sithi two people. Asispecifayi ke ukuthi abantu abanjani, abanye bayayenza le nto ingootata bodwa ingomama bodwa, sithi two people lucansi. Xa sizile ucansi ke mntana omhle, sizila la process of two people intimately interacting. Yintoni le nto ethi intimately interacting? Xa u-engage kucansi, there are energies
one from elicala, one from elacala. Eza energies ziyafuse ke mntana omhle ngala process. Abanye abantu bacinga ukuba ucansi olu you only exchange fluids. Abanye bacinge ukuthi you only exchange heat through le radiation one radiatele omnye kutsho kube shushu kweli khaya. Omnye adathi uyolanda eza ngubo zithethayo yabona ngabantu basecansini ke ngoku bade babizana ingubo ukuthi hayi andisifuna isidudla ukatshisa isidudla ayofuna ongeso sidudla yabona abantu basecansini. Sithi xa si-involved kule nto, wena mntu olandela le concept ye-aura, you will see ukuthi there is an energy field around wena. Sithi xa siyichaza le nto, ukuba uyayilandela, ukuba uhlele esitulweni ujonge kwelaa cala, kube kumntu ochwechwayo ozemva kwakho, ikhona into ekuxelelayo, even if akukho footsteps. Uva amani, ukhona umuntu okweli cala lise-left, ujike, even though ubumlindele umuntu but still uyothuka because kaloku ubungamlindelanga even though ubumlindele. Le nto uzawude uyibone naxa ubulele, mhlawumbi ulele buphela ubuthongo, kubekho into ethi awukhona lo mntu umileyo apha entla kwam. Xa uvula amehlo ukhona umuntu nyani. It's because kaloku there is an energy field yalaa mntu has interacted with yours, so your spirit tells the physical ukuthi khona le nto that is very close. Yiloo nto xa ungumntu ospiritual kakuhle, you can tell kumzi onezinto. You can tell uba kuyathakathwa apha. You can tell uba lo mntu unazo into ahamba nazo because your energy interact with the energy yalo mntu. Yiloo nto singabantu bamayeza, we can tell xa uthakatha. Njengoba ungena njengala mnyango uzofuna amayeza, side singakuniki, sikunika ngengawo ngenye ixesha, sikunike ngenye ixesha, siqhumise xa uhambayo ukwenzela into yakho ihambe nawe kulandele. Sithi because le nto you interact with the spirit. So mntu once you engage ke kulo ucansi, you have broken into yokuzila. Ukuba ucinga wena ukuba nje bandizilile noko ndingayisebenzisa icondom, kuba kaloku icondom is not doing anything kulaa nto yokwaku exchanger kweza energies. Nantso ke le nto besibhalele kuyo, kodwa nantsi imibuzo bayayibuza abantu. Ndicela ke le mibuzo ibe yimeme yethu sonke kuba kaloku bayibuze bephezulu kwexox, nambe ndizigqithela. Ndigibise lapha ke ukuthi masiyishukuxe. Uyabuza omnye kula madoda ukuthi ye mzala wam, xa nje bapha ekhaya kuthiwa sizilile, mna ndireyiphe umntu, ndisazilile? Kuba kaloku khange si-engage intimately. Okanye what about lo yena udlwengulwe yena? Ingaba kubreake ke kuye le concept yoba ezilile? What about lona ke mzala wam oyothenga yena ii-toys zokuzenza? Baza nazo ke bazifake emibaneni abantu abangoosisi zidume. Xa zidumayo aqhube umntu inkonzo lena yasecansini. Ingabe usazilile na? Siphinde sibuze, what about lo uthi hayi andifuni uba side singqengqe, khawundincedise nje? Andithi bayazikhumsha bathetha ngojob, abanye bathetha ngojob abafaka ublow, abanye bafaka uhand. Yijob ke yonke lento xa ibizwayo. Ingaba xa ndincediswe ngulo mntu mna ndizingqengqele nje, ingaba ndiyophule na into yasekuzileni? Masiyishukuxe ke bantu abahle, kuba kaloku siyokwenza le misebenzi yasemakhayeni ethu ukwenzela uba singayophuli laa nto yasekuzileni, singayobamba izilawo, kodwa khange sizizilele, singakhange siyonxiba ezingcawe, singakhange sizizilele, singayolala phaa kwinxopho nabanye abantu, singayongena kwiimfukamo zala makhaya ethu, kodwa khange sizile. Masiphendule ukubana lona yena uyakwazi uphuma na ayoziminca phandle, kodwa kuziliwe iseyiyona. Masiyishukuxe ke apha ngezantsi, siyayiyeka ke iyalala, siyoyibamba ngomso. Sunday ngaso, i-spiritual Sunday Camagu.